Riantukan sisian Idané makasami sampun mikonihin karahayuan karahajengan, tan sing biledan gargita pikayunan Ida Sang Maha Resi. Ring sisya mabawa Riantukan sisian Idané sampun migolihan karahayuan karahajengan, raris Ida Resi Markandya, Ida mabaos ngrutuang pawecana majeng sisian Ida makasami. Uduh, paman, paman sisian bapa ajak ngertiang. Ané jani bapa lakar nartayang néné indik tongos pamané sané sampun gemah ripah loh jinawi. Ini paman. Nah, suba sekan mabukti. Ané jani paman sampun ngrasayang indik bukti. Risampuné puput ngaturang upakara yadnya ring genah dini paman. Paman manggo gatan. Duaning paman sampun ngaturang upakara yadnya iriki ring jagat Besakih. Nika sampun mawinan prasida nika niki sané mawasta karahayuan karahajengan. Antuk angon dasar ingsun. Déwaning wénten sané sampun mabukti mikolih karahayuan karahajengan sangkaning ngaturang upakara yadnya, nah, itu ampun bapa dasar sané malaksana kabéjang kuburan paman. Anggon pingat ring kawekas. Nah, kéto masih paman. Karyané nyen surat indiké puniki nyen paman, mangda alit-alité kayang pukuran utawi para jana krama umat Hinduné mangda wénten anggén kasar rikala ngaturang yadnya. Dini ada. Genah iriki adanin Désa Pesakih. Suksma ipun. Dados Pesakih. Rahaja. Apang Paman sisian bapané ajak makejang pakas uning. Indik suksman pesakihé punika ané jani bapa nartayang teges pesakihé punika wantah rahajeng prasida raris Paman sareng sami dikolihin karahayuan karahajengan. Ané buin besik Paman. Waduh, Paman, Paman sisian bapa ajak makejang. Ané jani ada buin besik piteket bapané sané patut sedeng Paman ajak makejang. Tongos bapa nangun wali. Nitih ada dini pitongos bapané, ané anggén bapa nangun yadnya, nangun upakara utawi puja wali. Panca Suré dini di tongos bapané sampun ngaturang upakara puja wali, sampun ngawitin. Ika patut Paman nenem sané mawasta panca datu niki. Ditu gaé. Nang palinggih. Nah, di tongos bapané nangun wali ento, mangda Paman ajak makejang prasida nangun palinggih, kéto nyan Paman. Basukihan adan palinggih. Nanging subané puput Paman nangun palinggih punika, mangda Paman ngadanin palinggih bapané punika Pura Basukihan. Nah, ento anggon pangucap. Nah, élingang pesan nyan Paman, piteket bapané ento. Mangda ngawit mangkin anggén Pura Basukihané punika anggén genah pangucuk wit yadnya sané wénten ring jagat Pesugihan. Nah, Paman, Paman sisian bapa ajak makejang. Di palinggih Basukihané punika wantah genah ngastawa Ida mapragayan Ida Hyang Widhi. Apang Ida Dumadak dumadik sangkaning bakti pamané pangastawan puja-puja ngaturang japa mantra, ngaturang déwa yadnya, sida Ida sesuunan sih nugraha mapicik kerahayan. Dumadak dumadik asung kerta wara nugraha Ida sesuunan sané malinggih ring Pura Basukihan, nyeratan tur maning nicayang kasukertan ring kauripan.